قيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه قيامه تعالى بنفسه. قيامه تعالى بنفسه artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Itu kan arti biasa. Arti berdiri dengan sendirinya tadi artinya Allah Ta'ala ini la yahtadu ila latin. Pertama. Yang kedua la yahtadu ila mahallin. Nah, di situ bahwasanya artinya tadi la yahtadu ila mahallin dulu. Atau tafsirnya la yahtadu ila mukhassisin. Artinya tadi dulu arti qiyamuhu ta'ala bin nafsih yang bahwasanya Allah Ta'ala tadi la yahtaju ila mukhassisin kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Nah itu kata-katanya. Jadinya adanya Allah. Nah ini kembali. Nah makanya kan bahwasanya qiyamuhu ta'ala bin nafsih. Nah ini tadi masih dalam sifat dalam salbiyah ya, kalau kan wujud nafsiyah ya lah, qidam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawadis qiyamuhu ta'ala bin nafsih masih sifat salbiyah. Arti sifat salbiyah ini sifat menolak yang kada layak bagi Allah ya. Kalau kawal di anu sedikit anunya di anu kah ehonya sedikit nyaringi sampai efeknya efeknya naik sedikit. Nah tes 1 2 nah supaya nyaman ya Allah ngomong apa ya lo nah anu gitu. Jadinya kan artinya supaya jelas gimana. Tes 1 2 ya. Nah jadinya kan bahwasanya sifat ini tadi artinya kan kita ulangi dulu. Artinya kan wujud Allah Ta'ala itu ada sudah. Nah sudah Allah Ta'ala ini sudah ada. Artinya Allah Ta'ala itu ada. Nah adanya Allah ini nih, adanya Allah ini nah kada berhajat minta dijadikan orang. Nah sebenarnya qiyamuhu ta'ala bin nafsih ini sifat taukid. Arti taukid tadi memperkuat sifat qidam. Padahal sebenarnya qidam itu kan cukup sudah. Tapi artinya Allah menguatakan pulang. Artinya bujuran nah Allah Ta'ala ini wujudnya Allah kada berhajat dijadikan orang. Kan makanya kan qidam semalam artinya kan menjelaskan masih wujud. Artinya adanya Allah ini nah, contoh ini adanya tadi ini nah adanya Allah Ta'ala tadi kan arti qidam kada didahului tiada lah semalam. Coba ingat dulu nah. Arti qidam artinya Allah Ta'ala tadi adanya Allah kada didahului tiada. Kalau Allah Ta'ala tuh kadada dulu hanya ram diadakan, itu namanya baharu. Arti baharu semalam berubah-ubah, artinya berubah yang asalnya kadada menjadi ada berubahnya. Nah, amun itu kan baharu, amun makhluk asalnya kadada hanya diadakan, berarti kan makhluk ini berhajat kepada orang yang menjadikan. Nah, makanya kan qidam ini arti qidam tadi kan artinya wujudnya Allah kada berhajat, artinya kada didahului, kada artinya sudah ada.
Mun namanya orang sudah ada, berarti kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Sudah lo dikidam semalam. Kada berhajat kepada orang yang meranakan. Sudah nih. Yalah, nah itu sekidam. Sebenarnya qiyamuhu ta'ala bin nafsi ini seperti itu. Artinya Allah Ta'ala itu berdiri sendiri. Arti berdiri sendiri, wujudnya Allah kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Berarti Allah Ta'ala itu ada, kada yang menjadikan Allah, kada yang melahirkan Allah. Itu artinya wujudnya Allah. Nah makanya masih sifat salbiah. Kalau kena ada pengertian kena artinya wujudnya Allah Ta'ala ini berhajat kepada orang yang menjadikan. Contoh kayak Nasrani, ya kalau dipadahkannya Tuhan, ada Tuhan Bapa, ada Tuhan Mama, ada Tuhan Anak. Seakan-akan kan Tuhan Anak ini artinya berhajat kepada Allah yang menjadikan, ya lah. Nah, jadinya Tuhan Bapa yang menjadikan. Nah, kada nih. Nah, jadinya kan artinya ini tadi yaitu memperkuat sifat kidam. Nah kayak itu aja guru waktu ulun belajar tuh memperkuat pulang artinya bujuran. Nah adanya Allah ini kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Tafsirnya tadi la yahtaju ila mukhassisin. Jadinya kan menhandak diulah panah arti qiyamuhu ta'ala bin nafsi. Pertama dulu artinya berdiri dengan sendirinya. Allah kada berhajat kepada orang yang menjadikan. Allah kada berhajat kepada orang yang mengadakan Allah. Kada. Nah ya sudah ya kayak itulah paham sudah lah. Menbaqo sudah sepalam qiyamu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, paham sudah. Nah itu pertama dulu. Nah memperkuat jadinya adanya Allah sudah ada. Kada ada lagi namanya orang sudah ada, kada berhajat lagi minta dijadikan. Nah kada berhajat lagi minta diranakan, kada karena orang ini sudah ada. Nah jadinya Allah Ta'ala tuh ada pang sudah aja kalau dipikirkan sebelum Allah pangnya. Nah mun sebelum Allah berarti Allah ini aslinya kada ada lah. Nah makanya jangan dipikirkan masalah wujud. Mun memikirkan pian akal basyariah kita ini, akal kemanusiaan ini kada mampu menembus masalah kayak itu kada kawa. Makanya ujar Allah tafakkaru fi qudratillah wala tafakkaru fi dzatillah. Artinya jangan ikam tapakur dengan zat Allah. Artinya masalah Allah nih, wujudnya Allah nih, zat Allah kiapa karena kada boleh. Mun hendak juga tafakur dengan kekuasaan Allah, melihat apakah maksudnya langit nampak kekuasaan Allah, melihat apakah nampak kekuasaan Allah. Artinya lah melihat keramat wali bisa terbang nampak kekuasaan Allah, itu boleh gitu. Nah jadinya itu kada kawa akal basyariah kita nih kada mampu memikirkan wujudnya Allah. Pokoknya ada pang sudah. Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Artinya ada. Mana dalilnya? Alam nipang sudah yang menunjukkan adanya Allah. Nah itu sudah ya kalau. Nah yang kedua tafsirnya tadi la yahtaju ila dzatin. Artinya kada berhajat kepada zat. Kenapa ya jadi Allah kada berhajat kepada zat? Karena Allah ini sudah zat, bukan sifat. Amun sifat Allah Ta'ala, setiap sifat pasti baupang di guru bahari itu, baupang kepada zat. Nah contoh nih mikrofon ini zat lah. Kan semalam arti zat itu yang jirim, manusia, makhluk jirim lah. Kan jirim itu kan berbentuk. Berarti kan zatnya, nah ini zat namanya. Zat atau benda artinya nah. Nah ini zat aqua. Zat kita nih pang nih, badan kita nih beratan. Nah jadinya kan zat ini bahasa kitanya pasti dahnya sifat berdiri kepada zat, sifat berdiri kepada zat. Nah jadinya kan artinya ini contoh mikrofon ini zat. Nah sifatnya apa? Sifatnya panjang. Kawakah ya dipisahkan ya, ampun maaf dulu lah. Oke, kawalah dipisahkan nah panjang lawan mikrofon kawalah. Kada kawalah. Berarti kan sifatnya sudah baupang. Arti baupang tuh berdiri, berhajat kepada zat. Amun sifat tuh kada kawanya berdiri dengan sendiri. Makanya harus berhajat. Kada kawa berdiri dengan sendiri, paham lah?
Nah, pasti dah sifat tuh berdiri kepada zat, berhajat kepada zat. Jadinya mikrofon panjang. Berarti panjang nih mun seandainya kau berdiri dengan sendiri, kau kaya dilainakan dipisahkan panjang lawan mikrofon karena kau bingung pian, mati pikir pian. Yang mana panjang tuh ya? Pisahkan. Ya lah. Nah, kada kawa artinya sifat nih. Nah, makanya sifat berhajat kada kawa ingin berdiri dengan sendiri, pasti dah berhajat kepada zat. Nah, kayak itulah. Nah, ini berhajat tadi. Sifat alim pasti berdiri kepada orangnya. Orang alim. Kawalah si alim itu yang mana? Cariakan alim itu yang mana? Kada kawalah. Sifat tuh kawalah dilihat ya kada kawa. Nah, jadinya kan berdiri. Nah, mun Allah Ta'ala nih bukan sifat pang, karena Allah ini sudah zat. Makanya kan wujudkan, arti wujudkan Allah Ta'ala tuh apa? Zat yang wajib ada. Zat wajibul wujud. Yalah. Artinya zat loh. Nah, bukan sifat. Mun Allah sifat pasti Allah. Namun seandainya Allah sifat, berarti Allah nih memerlukan zat pulang beupang. Nah, makanya mustahil Allah Ta'ala berasuk ke awak orang. Itu mun seandainya berasuk ke awak orang tuh berarti seakan-akan Allah Ta'ala ini sifat dia. Nah, makanya Allah Ta'ala nih la yahtaju ila dzatin. Nah, itu dulu pahamannya. Nah, ini arti qiyamuhu ta'ala bin nafsi, arti berdiri dengan sendiri. Ini kan arti biasa, berdiri dengan sendiri. Arti berdiri dengan sendiri kan merdeka. Ya. Nah, kayak Indonesia merdeka berdiri dengan sendiri. Kepahaman arti biasa aja. Arti berdiri dengan sendiri ini ulun ulangi. Pertama, la yahtaju ila mukhassisin. Artinya Allah Ta'ala ini kada berhajat kepada orang yang mengadakan Allah. Berarti Allah ini sudah ada. Adanya artinya ada dah, kada diciptakan orang, berarti kada berhajat. Namanya orang kada berhajat berarti adanya Allah ini namanya berdiri dengan sendiri. Kada berhajat bang, namanya orang berhajat tadi berarti berhajat kada berdiri dengan sendiri, berarti artinya harus memerlukan orangnya. Ya kalau nah, yang kedua tafsir qiyamuhu ta'ala bin nafsih la yahtaju illa dzatin nadi. Kada berhajat kepada zat. Kenapa jadi kada berhajat kepada zat? Karena Allah itu sudah zat. Nah, kata sudah zat, lain sifat. Mun seandainya sifat pasti Allah memerlukan kepada yang lain, kepada zat beupang tadi. Nah, itu dulu pahamannya. Ini wajib kita nih paham orang beriman nih. Tahu itu, amun kita waktu kelas TK tuh biar kayak itu dulu. Wujud artinya ada, kidam artinya sedia, tapi kan ada mengerti lagi. Tapi yang penting tahu dulu deh ya kalau. Namun kita yang sudah sudah dewasa lah Tuhan, ini wajib sudah balik tuh harus paham dengan maknanya 50 aqaid ini. Nah, makanya kan semalam tuh sudah barang siapa orang paham makna la ilaha illallah, orang tadi dakhalul jannah bighairi hisab. Nah, artinya memahami ini nah, mulai wujud kiapa ya lah sudah ada kita. Kidam kiapa, baqo kiapa. Bahasanya nah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis kiapa, qiyamuhu ta'ala bin nafsih kiapa. Nah, jadinya pengertiannya itu dulu jelas. Ya kalau jadinya itu pengertiannya dulu. Itu amun di kitab sini kan ada pang dijelaskan. Nah, amun di kitab yang teganal kayak kitab Dasuki yang Arab-Arab gundul toh. Nah, jadi penting juga kita lah belajar tuh bahasa kitanya. Mun orang jadi guru tuh ya kada kawas mata ini aja. Makanya orang pesantren tuh kan harus belajar mengaji duduk pulang. Lawan guru yang bujur pulang dehnya, artinya kada kalau kita menyampaikan ilmu itu sekadar itu aja. Nah, makanya harus alim dulu jadi guru ya lo, harus menguasai dulu artinya. Nah, jadinya kan artinya itu dulu, jadinya catatan dua menghendak tulah dipanahin qiyamuhu ta'ala bin nafsi. Panahnya yang pertama la yahtaju ila mukhassisin, artinya kada berhajat kepada orang yang mengadakan, yang menjadikan, kada. Yang kedua la yahtaju ila dzatin, kada berhajat kepada zat. Nah, artinya kenapa? Karena Allah sudah zat, bukan sifat. Nah, pahamnya sudah telah. Artinya supaya paham maksud ulun ini dahulu kita. Nah, lain ceramah kita aja lah, mau ceramah berramian aja kita, padilat amal aja, karena kita ini hendak menggugurkan kewajiban. Nah, makanya coba lihat dipandanglah almarhum guru yang dilajari sidin tauhid, masalah hati, fikih,
Itu dulu mun sudah kita itu sudah mantap dah hanya fadilat amal. Barang siapa kena mengerjakan sembahyang rawatib makanya diharamkan api neraka memakan inya. Banyak macamnya lah fadilat amal kena. Barang siapa orang tunah wudunya seperti ini sempurna balasannya ini. Nah nyar karena sudah belajar dah. Artinya mun boleh sambil boleh. Nah yang penting tuh wajib kewajiban kita nih nah. Kenapa? Karena awaludin ma'rifatullah. Karena hanya tasawuf. Makanya kan ulun hendak ulun selingi karena masalah membersih hati pulang. Supaya artinya tauhid, tasawuf, fikih. Nah, makanya fikih ulun ada menyediakan lo sabilal muhtadin baca ampun datu pelampaian. Amun yang di lain ada juga ulun bacakan perukunan Jamaluddin. Yang pengarangnya tuh kan bahasa kitanya anak datu pelampaian surgi mufti yang dihiga kubah datu pelampaian di situ. Amun surgi mufti di sini kan Jamaluddin di sini cucu. Ayalah. Nah di situ. Padahal kan ujar yang bahasa kita itu ulun waktu dahulu waktu sekolah Darussalam ulun belajar di rumah sini kitabnya tuh kan hadiah aja guru Sya'ran Thayyib tahu ya. Nah di situ ulun waktu sidin hanya datang dari Mekah. Nah sidin juga datu lah. Nah, jurid datu sidin. Nah, jadinya kan sidin bacakan itu dulu. Banyak guru-guru Darussalam pian umpatan. Pas ulun dibawa kawan umpat juga di sana. Nah, perukunan Jamaluddin itu cukup aja juga segan pikirnya. Masalah banyak macam-macam. Nah, artinya nih datu pelampaian sudah menyediakan tauhidnya ada, tuhfatur raghibin, macam-macam lagi dah. Tasawufnya ada, anunya ada. Nah, penting kita tuh belajar yang wajib tuh nah. Ya kan paham dulu nih, paham nih. Artinya tadi qiyamuhu ta'ala bin nafsih artinya Allah berdiri dengan sendirinya. Sudah pahamannya dah. Maka mustahil ia tiada berdiri dengan sendirinya. Nah mustahil karena wujudnya Allah berhajat kepada orang yang mengadakan. Mustahil Allah diadakan orang. Mustahil itu ditolak. Makanya sifat salbiyah. Makanya karena kita tuh kan la ilaha, la nya tuh di situ salbiyah gitu. La tuh kan lain contoh kan sudah sifat nafsiyah. Karena kidam artinya kan memadahkan ada orang karena bahwasanya Allah ba'awal. Arti ba'awal tadi Allah ini asalnya kadada hanyar diadakan ujar kita la. Nah la tadi sifat salbiyah itu sebenarnya kada lain Allah kada kayak itu. Nah itu contoh seandainya orang memadahkan Allah Ta'ala ini bisa keadaan panah lah ya kita artinya Allah tuh bako. Nah, karena Allah dipadahkan orang bahwasanya wujudnya Allah Ta'ala tadi jirim nih berbentuk bertempat karena la yang mana arti la yang itu tadi yang sifat salbiyah apa yang menolaknya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis karena dipadahkan orang pulang nih qiyamuhu ta'ala bin nafsih Allah ini berhajat kepada orang yang menjadikan la aja kita arti la tadi yang sifat salbiyah kada layak bagi Allah seperti itu. Nah itu penggunanya. Nah yang sifat salbiyah ya kalau yang mustahil Allah Ta'ala tiada berdiri dengan sendirinya. Kalau karena sebaliknya Allah Ta'ala ini berhajat minta diadakan. Allah ini diadakan orang mustahil jadinya. Makanya mustahil. Dan yang kedua dipadahkan orang Allah Ta'ala ini sifat. Nah, mustahil juga padahal Allah Ta'ala ini sudah nah itu paham sudah nah dalil Al-Qur'annya apa ujar sidin dalilnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala innallaha laghaniyun 'anil 'alamin kata-katanya kayak itu loh artinya bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya namanya orang kaya nah kena daripada sekalian alam. Nah makanya kan innallaha. Nah ini pun orang belajar nahwu lah. Asalnya kalimat tuh Allahu laghaniyun 'anil alamin. Artinya bermula Allah orang yang kaya. Namanya orang yang kaya tadi kada berhajat kepada siapa-siapa dan kada berhajat kepada apa-apa. Jadinya Allah Ta'ala nih wujud Allah Ta'ala kada Allah berhajat namanya orang kaya. Kada berhajat minta dijadiakan. Kenapa? Karena Allah sudah ada. Mira, namanya sudah ada, mau Allah berhajat lagi. Berarti orang ini kaya. Nah,
Orang ini kada berhajat dengan siapa-siapa, artinya kada berhajat minta dijadikan orang. Kada berhajat Allah Ta'ala. Karena Pak Allah kaya daripada sekalian alam dulu itu sementara dulu. Nah dibuati pulang inna pian. Inna tuh taukid, bujuran. Nah makanya kata-katanya inna sesungguhnya. Nah ya Pak. Artinya sesungguhnya, artinya nih sesungguhnya bujuran. Nah Allah Ta'ala itu orang yang kaya. Arti orang yang kaya kada berhajat nih kepada orang yang menjadikan, dan kada berhajat kepada dat yang lain. Nah itulah. Nah dulu itu dulu lah. Nah paham tuh dalil Al-Qur'annya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, artinya amalannya maka sepantasnya bagi orang yang beriman yang mengiktikadkan Allah tuh qiyamuhu ta'ala binafsih. Sudah apa sepantasnya tadi amalannya tadi, bahwa ia menyatakan hajatnya. Artinya apa-apa hajat kita ini kan, namanya kita ini kan kada kaya, kita ini pasti memerlukan Allah. Pasti kita ini karena kita berbalikan sifat Allah. Kita ini kada berdiri dengan sendirinya, kita ini selalu berhajat dengan Allah ya. Kita ini apa aja pasti berhajat dengan Allah, tapi kita terkadang kada merasa ya, kada merasa. Padahal kita ini, nah kita seakan-akan kawa bergerak hakan kita. Coba haratan kada kawa bergerak nih, nah bisa ya Allah, nah pasti ada hajatnya kan Allah. Mudahan aku kena digerakkan. Nah itulah. Melihat nih, kita melihat benar ya sudah. Padahal kita ini seakan-akan lisanul halnya ya Allah lihatakan pang ulun. Tapi kita sudah melihat bang seakan-akan kada berhajat lagi lawan Allah. Karena apa? Karena kita nih goplah lawan Allah, banyak lupanya lawan Allah. Kada ingat yang bahwasanya di awak kita nih aja dulu, nah kita mata ini kebaikan Allah ya. Kita kawa bergerak berdiam ini kebaikan Allah ya. Kita kawa keluar nih napas nih kebaikan Allah. Padahal kita nih tanpa kebaikan Allah kita kada kawa sebenarnya. Mun orang namanya kada kawa tuh pasti berhajat. Kita nih sudah kawa pang, seakan-akan yang kita kada ingat lagi ini nah kebaikan Allah, kada ingat lagi ya, seakan-akan kada hiran-hiran lagi lawan Allah ya kalau. Nah kayak itu dulu sementara dulu. Artinya mun kawa ujar sidin tadi amalannya, ujar sidin mana nih? Amalannya tadi menyatakan bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adanya. Jadinya mun kawa ujar orang-orang soleh itu hendak apa-apa tuh mun kawa lapor dulu lawan Allah. Hendak apakah lapor dulu lawan Allah ya kalau ya menjo ujar ulun bahasa kitanya, kita tuh nah hati aja yang main sebenarnya. Artinya minta pertolongan lawan Allah. Kenapa seorang ini tahu kada tadi kan kada kawaba apa-apa dan kada baisi apa-apa. Kita nih sebenarnya kita nih seperti mayit piyadil ghasil. Mayit piyadil ghasil bahasa Arab lah. Mayit seperti sebenarnya kita ini seperti mayit. Arti mayit itu orang mati. Piyadil ghasil pada tangan pamandian. Nah sebenarnya kita nih mayit lah di tangan pamandian. Pamandian tuh kan membalik ke sini lah ke sini. Seharusnya kita nih adab kita nih seperti mayit. Orang mati siapa tangan orang pemandian tadi? Allah. Sebenarnya kita kawa apa-apa nih sebenarnya orang yang menggerakkan, orang yang menolongi. Seharusnya kita nih hendak apa-apa tuh lapor dulu dengan Allah. Nah makanya dulu no contoh ujar ulun lo kita nih bahasa kitanya, maaf lah bahasa kita perlu bini lo, perlu bini sebenarnya nanya Allah ulun hendak ya Allah. Hati ini ada bahasa kitanya, ada kita kada perlu diucapkan tapi hati ini berhajat tahun Allah. Hanya kita berpadahalan bini seandainya ya yang boleh lah ya. Nah berarti kan iihnya bini ini sebenarnya nih cerita Allah ya lah. Bujur lah, maaf lah supaya kita nih melihat lawan cerita Allah. Berarti kan iihnya bini, iihnya Allah. Sebab kita berhubungan pang sudah lawan Allah. Makanya kan orang-orang soleh, orang-orang wali nih, orang wali lah inya tuh nah lawan makhluk nih sudah kontak dehnya, melihat sudah. Nah ini cakap kada Allah kada mau bini nih.
Ya kalau mun seandainya pang bini pulang kada mau, maka kita sudah bepada belajar mengerti. Oh mungkin kada baik Allah kada mengizinkan. Malamnya lain, kada boleh malamnya. Malam hari raya. Masih kitanya. Nah, kada boleh bisanya kitanya. Ada toh kebaikannya. Belajar kita pulang memahami gawian Allah itu orang ma'rifah. Lagi, kayak lagi. Ampun maaf lu nih anu, ampun maaf lah ulun lah. Tapi ini kan ilmu guru lah yang ulun bawa nih, mun ulun kada di ilmu guru. Jadinya kan sebenarnya kayak itu. Sebenarnya kita makhluk ini sudah muasyarah bil ma'ruf. Arti muasyarah bil ma'ruf, nih muasyarah itu kan bergaul dengan baik. Itu bergaul lawan siapa? Bergaul lawan makhluk, hakikatnya bergaul dengan Allah. Kayak itu gitu. Iya, kita terkadang meminta orang, kenapa jadi dikabulkan? Mungkin ada di situ kita tuh rahasianya lawan Allah Ta'ala, ada tuh bahasa kitanya. Belajar kita memahami. Bini tadi kada hakon. Bini juga kayak itu juga yang minta pangulun duit seandainya. Ya kalau ujar terkadang laki lo, berarti iya tuh Allah. Berarti kan kita ini sudah melihat haratan laki bari duit, oh ini kebaikan Allah. Jadi makanya mengkawal apa-apa tuh kalau lapar Allah. Makanya kita tuh hendak apa-apa tuh disuruh bismillah. Itu tanda orang minta tolong. Kita hendak makan kan berarti sudah tahu kita hendak minum nih. Oh berarti lapar dulu lan Allah. Artinya seakan-akan lisanul hal. Lisan isyarat kita. Ya Allah nah ulun minta tolong. Artinya nih ulun hendak minum. Artinya pian maafkan haus. Seakan-akan. Makanya dengan kata-kata, ini kata-kata majas saja. Bismillahirrahmanirrahim. Artinya dengan rahmat pian, dengan pertolongan pian, ulun kawa minum ampih haus. Kawa kita melihat Allah. Ya kan sama gara-garanya itu pangdah kita nih banyak goplah. Banyak kada ingat lawan Allah. Gara-garanya garing semalam. Kita juga pang bahasa kitanya ampun maaf lah. Kita juga pang jarang berkenalan dengan Allah. Ya kalau jarang nih, ayo lo bahasa kitanya jarang kayak anak bapak Tuhan. Bahasa kitanya makanya kalau ini haus saman nih. Makanya coba lihat di tarekat samaniyah tuh lah. Ini kan ulun kadang menunjukkan tarekat samaniyah, pang tarekat banyak aja ya ulun lo. Kalau kena salah paham orang, soalnya orang ada juga pang salah paham ulun. Ulun menyampaikan di masjid kayak itu, sekalinya datang orang ke rumah ulun. Ada itu biar. Bahasa kitanya sebenarnya ulun salah kada lo ulun nih. Bahasa kitanya bukan membela diri pang lah ulun lah. Ulun maanukan di masjid lah. Ulun tarekat tuh banyak. Yang mau tabar arti yang mau tabar tuh yang bujur nih. Tapi ulun karena kita pedatuan kita datu pelampaian sidin baguru lawan saman guru saya Saman Al-Madani. Jadinya kan coba karena seorang ini kan hendak menurut paguruan, artinya bahasanya coba lihat di tarekat samaniyah aja. Makanya janji Syekh Saman Al-Madani, barang siapa orang mengambil torekotku, mengamalkan torekotku, niscaya kena diberi Allah inya tadi, ditarik akal basyariahnya. Arti akal basyariah itu akal kemanusiaan. Akal kemanusiaan ini banyak lupa lawan Allah, ditarik Allah, diganti Allah dengan akal Rabbani. Arti akal Rabbani tadi ingat lawan Allah. Begamatan ingat lawan Allah, ilmunya sudah ada, diamalkan kan sudah lo dihadirkan hatinya. Nah karena kita dianuakan, makanya awal-awal tarekat samaniyah itu apa jikanya la ilaha illallah lah, belum lagi Allah lo lah. Nih artinya la tadi kan la lain kisah seorang alim, lain kisah seorang sugih, lain kisah seorang. Artinya lain kisah melihat, lain kisah seorang. Bacaan bagus lain kisah seorang ahli apa lain kisah seorang. Artinya kisah Allah kayak itu loh. La nina la tadi kada ada kisah. Belum waktu belajaran guru kayak itu aja. Artinya itu dulu jisirin tarekat samaniyah tuh. Makanya dimulai la ilaha illallah. Artinya nih ada napi, ada isbat. Artinya menapiakan nih lain kisah seorang. Alam semesta ini sebenarnya beratan kisah Allah panahnya. Banyu lain inya yang manuakan. Ini kisah Allah. Yalah yang manuakan. Nasi lain inya yang menganyangkan ini kisah Allah. Ini pang kipas angin yang jadi dapat anginnya apa? Ini bukan kipas angin yang kisah Allah.
Matahari menyinari bukan kisahnya kisah Allah. La-nya tadi artinya lain kisah, nih kisah Allah. Sudah mantap orang kisah Allah, ya amkena yang kedua Allah, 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 Allah. Mantap dah hatinya. Melihat lampu Allah jadinya. Melihat makhluk Allah jadinya. Melihat matahari Allah jadinya. Bukannya itu disebutnya makhluk tuh Allah. Artinya ini bahasa majaz sudah. Bahasa orang fana dah. Artinya orang fana tadi ini makhluk juga bukannya itu pang Allah, tapi ujarnya melihat makhluk nampak kisah Allah dah. Ini Allah aja lagi nya. Apa Allah, Allah. Makanya zikirnya Allah, Allah, Allah. Ini mantap akan dah. Nah itu tarekat samaniyah bian. Allah, makanya ada tuh pelampian ya Pak. Hebat loh sih itu. Nah, makanya ampun maaf, ada jadi waktu belajar an almarhum guru pas kami belajaran, jadinya itu tadi itu Risalah Nuroniyah yang dikarang langsung Abah Guru Sombol bahasa Arab, yang daripada Tawasul Samaniyah itu dianuakan. Tawasul Samaniyah dijelaskan, disarahkan. Nah di situ disebutakan makom fana berapa buting, makom bako berapa buting. Nah ada ilmunya pian. Artinya orang tuh ya orang-orang bahari itu yang orang yang dasar orang nih mbak amalan loh, kayak Abdul Hamid Abulung dasar wujud Allahnya Allah, Allah apa aja yang dilihatnya Allah itu orang haratan makom fana. Nah bukannya itu Allah, makanya ujar datu pelamen kah kamu nggak salah kadada dijubahku kecuali Allah. Artinya bukannya Allah dijubah sidin kada, tapi nampak dijubah ini kan kawah haratan sidin di mana ya, di jembatan apa, jembatan yang Jakarta yang sidin membujurkan kiblat. Jembatan aja keringatan di manakib sidin nah, yang di Batavia, di Batavia tuh di noneh Jakarta. Kadingat pokoknya ada jembatan loh itu nah. Dan kan harapan sidin berdiri loh. Sidin berdiri orang kada percaya bahwasanya masjid di Jakarta itu salah kiblat. Kada percaya berdiri sidin di Pak Imaman. Nah, didatakan sidin jubah. Nah, ujar sidin ini nah kiblat langsung Ka'bah kelihatan. Nah, itu tadi kan sebenarnya kenapa ini karamat wali. Karamat wali ini kan menunjukkan kisah Allah. Makanya jisin kadada dijubahku kecuali Allah. Artinya nampak kekuasaan Allah di jubahku. Kayak itulah, itu bahasa majaz sudah. Nah, mun orang belajar majaz itu ada ilmunya, ya ilmu balaghah. Jadinya apa aja melihat orang tuh alam semesta, melihat pohon Allah jadinya. Melihat apa aja Allah, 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 Allah. Artinya bukannya itu yang Allah, tapi nih mencerminkan, memadharkan Allah. Kisah Allah itu hanya Allah, Allah hanya kena hu. Nah ini orang kamakom dah kenanya kada terhijab lagi nya ujar inya kena di padahinya ini apa jinya banyunya, tapi hatinya Allah dah. Kenapa? Karena inya ini ujar inya kada kawa lagi meninggal ini. Kenapa? Karena Allah Ta'ala tadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah itu kan mungkin menampak baikku nggak ada mungkin. Di mana Allah bernampak? Di nur Nabi Muhammad. Nah di nur Nabi Muhammad ini wasilah kada boleh ditinggal-tinggal. Nah makanya makom bako. Nah nya disambatnya yang mampikan haus sabanya banyunya, tapi nya hatinya. Nah itu luar biasa. Nya bedanya lah orang wali itu lawan orang awam nih di hati. Mun jasad sama lagi lah. Jasad sama juga. Makan dia makan juga, makanya wali, makanya kan kita belajar karena kan yang harus bagi Rasulullah a'radul basyariyah. Arti a'radul basyariyah, Rasulullah itu, nabi-nabi itu, rasul-rasul itu bersifat kemanusiaan. Artinya bisa ngantuk, bisa goreng, bisa babini, bisa lapar, kayak kita aja juga. Bisa garing, bisa aja juga. Tapi hatinya lawan Allah, ta'alluq. Nah itu loh, kayak itu pelampai ta'alluq sidin lawan Allah. Makanya boleh kita mencium batu nisan sidin. Kenapa? Batu nisan itu berhubung dengan tanah, tanah berhubung dengan jasad, jasad berhubung dengan dengan hati, hati berhubung dengan Allah. Nah itu orang wali. Orang wali itu perjalanannya di hati, bukan di jasad. Nah ya lah. Nah kayak itu, nah orang diisi hati lah. Nah itu pang makanya bahasa kitnya orang-orang yang orang-orang soleh itu makanya Sayyidina Abu Bakar
Sayyidina Abu Bakar tuh penuh hati sidin keimanan dengan Allah. Makanya ketika Isra Mi'raj ujar sidin, lebih daripada itu aku percaya. Kenapa? Karena sidin memandang dengan keimanan dengan Allah. Makanya sampai-sampai sidin barikan harta berataan Rasulullah berucap, ma yubqika ya Abu Bakar. Wahai Sayyidina Abu Bakar, apa yang kamu sisakan lagi? Mun harta ikam bariakan, anak dijulung juga. Apalagi nih ujar sidin, apa yang disisakan lagi? Allah wa Rasuluh. Iman sidin luar biasa. Makanya lamun seandainya iman Sayyidina Abu Bakar ditimbang lawan iman mulai Nabi Adam nih, yang nabinya tertinggal rasulnya nih, orang nih umat-umat tuh sampai akhir zaman nih, tetap berat imannya Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Keimanan sidin luar biasa lawan Allah, keimanan sidin lawan Rasul, cintanya luar biasa. Ya kalau artinya memandang sidin tadi, yang penting hidup nih yang dituju ridho Allah. Harta kada lagi, mun orang tuh nampun maaf lah, orang tuh dasar menuju asal Allah ridho, asal Rasulullah senang hidup nih, hendak apa-apa supaya menyenangkan Rasulullah. Kayak kita nih nah, kenapa jadi hakun belajar? Yang penting menyenangkan hati Rasulullah. Kenapa jadi hendak beramal? Menyenangkan Rasulullah. Amun kita maksiat menyakiti hati Rasulullah. Kayak itulah. Nah, mun dasar bujur orang hidup nih hendak ridho Allah, hendak ridho Rasulullah, inya hidup nih yang penting dijalaninya. Sugih lawan kada tuh kada masalah aja lah. Kenapa? Lain tujuan nih hendak sugih. Mun kada sugih rasa hidup nih ya kada berhasil lah, macam-macam ya kena. Ya menggantung diri kena. Banyak orang-orang orang-orang kafir tuh nah, banyak babunuh diri. Kenapa? Karena yang ditujunya nih dunia sukses. Kada Allah pangun orang beriman nih kan ditujunya asal Allah, asal Rasul atau surga. Nah, di sini nih hidup nih sesuai dengan qada dan qadar Allah, jalan ya dah. Sugih kada kah? Yang penting yang dituju Allah, Bang. Rasulullah, Bang. Nah, Sayyidina Abu Bakar seperti itu. Nah, Sayyidina Abu Bakar luar biasanya sidin kecintaan sidin lawan Rasulullah. Bahasa kitanya, nah kayak itu bahasa kitanya hati orang nih nah luar biasa. Nah, makanya kan sidin tadi bahasa kitanya ketika hadis ifik lah tahulah. Hadis fitnahan kepada Sayyidah Aisyah bahwasanya sidin dituduh dengan selingkuh. Siapa yang menuduh? Bagian orang-orang munafik di zaman Rasulullah. Nih, dipadahkan selingkuh dengan Sofwan kalau nggak salah. Nah, ketika itu ringkas cerita bahwasanya nih Rasulullah tuh menghadangi terus pian turun wahyu. Nih, pelepasan ini nah apa bujurkah kadakah? Menghadangi Allah teh sidin. Nah, hebatnya. Ini isyarat artinya apa-apa aja Rasul itu menghadangi Allah. Nah, itu hebatnya pian. Mun kita nih ya mungkin terkadang mengandalkan pengalaman gila. Nah, kadalan Allah langsung Bang. Ya mungkin namun orang ini mengandalkan pengalaman otomatis kena ada nih kendalanya tuh kena. Kada menyerahkan Allah Bang. Mun Rasulullah tuh apa-apa menyerahkan Allah dulu. Nah, itulah. Namun kalau kita turut ya gamatan loh, bahwa itu guru Rasulullah. Nah, kita ini kan umat Rasulullah disuruh mutabaah. Disuruh nih masalah hati kita harus mutabaah. Orang wali itu kenapa jadinya mulianya mutabaah lawan Rasulullah lah. Nah, jadinya kan apa bahasa kitanya turun ayat lah pelepasan daripada dijelaskan Allah bahwa Sayyidina Aisyah bukan ada selingkuh. Kada bahasa kitanya. Nah, ketika turun ayat tadi, wahyu tadi, ujar Sayyidina Abu Bakar kan anak Sayyidina Aisyah memadahi lawan Sayyidina Aisyah, usykuri Rasulullah. Wahai Sayyidina Aisyah, kamu berterima kasih lawan Rasulullah. Nah, ketika itu Sayyidina Aisyah ini sidin panak makomnya. La ashkuri illallah. Nah, ulun kada hendak berterima kasih kecuali Allah. Kenapa? Yang berbuat baik, yang menurunkan wahyu Allah. Itu harapan panak sidin. Harapan hati sidin ini panak lawan Allah. Artinya di alam semesta ini kebaikan Allah. Ujar Sayyidina Abu Bakar kada kawa bahasa kitanya. Ini nah cakap kada Rasulullah Allah kemana menurunkan wahyu Allah karena wadah Rasulullah wasilahnya. Nah, ini yang hu tadi memandang Rasulullah hakikatnya sama Allah. Nah, ujar Sayyidina Abu Bakar kada kawa bahasa kita Banjar kada kawa Sayyidina Aisyah kada kawa nah kayak ikam nah kayak
Kayak itu artinya cakak kada berkat Rasulullah kada diturunkan Allah nih wahyu nih bujur. Cakak kada Rasul nih kada turun wahyu berkat Rasulullah. Nah, Sayyidina Abu Bakar ini orang yang sudah makom bako lawan Rasulullah. Makanya saya saman kayak kayo. Yalah, mudahan gini mahal gini lah. Nah, apa sih? Ahabbuna fillah qaumun baqaw billah wa aqsamu billah. Allah Syekh Saman Waliullah. Apa ahbabuna fillah? Arti ahbabuna fillah ini kekasih-kekasihnya Allah, wali-walinya Allah. Kaumun, kaum. Arti kaum ini lain, kaum langgar mesti lain. Artinya kaum kelompok. Kelompok wali-wali ini apa? Kaumun baqau billah. Orang berisi makom baqau billah. Mungkin kita nih berisi makom apa? Ada. Orang makom baqau billah. Kayak saya saman, kayak datu pelampaian. Yalah, makom baqau billah. Makanya kan ketika Abulong nih. Nah, datu pelampaian ini bukan kalah lawan Sayyid Abulong nih bahasa kitanya. Malah lagi sidin makom duduk di syariah. Orang duduk di syariah tadi sudah makom baqau billah kepada Rasulullah. Nah, hebat itu kalau main pian. Tapi seakan-akan melajari fikih ya, kalau melajari ini bahasa seakan-akan Sabilal Muhtadin yang terkenal loh. Padahal sini tuh makomnya luar biasa. Nah, kayak biasa aja orang makom baqau billah nih ulun waktu belajar lah ulun. Makom baqau billah nih kayak orang biasa Bang katanya. Kayak biasa Bang. Yang disebutnya kan banyu juga aja yang mampikan haus, tapi hatinya lain. Bahasa majas. Yang menerangi siapa? Lampunya. Yang mampikan sakit kepala obat buat drekinya. Kayak tong biasa aja lagi. Nah, di jalan di syariat, amun orang makom pana kada kawa jadi guru. Jai. Coba kayak makanya sama majujub, orang majujub kawa jadi guru yuk. Kada bersembahyangan sidin. Kenapa? Sidin bujur aja bagi sidin, bagi kita yang menurut ya sidinnya kada seminggu Jumat atau kada seminggu Jumat aja. Mutabahalan peguruan kada kawa, makanya orang majujub lawan orang makom pana kada kawa jadi guru. Kayak Abdul Hamid Abdul Qadir jadi guru lah, beratan Allah Ta'ala. Timbul seorang kada paham ilmunya, seorang Allah panggil aja. Nah makanya kita kada kawa lain level kita, level kah namanya? Lain kada kawa kita. Makanya ada ilmunya, kita belajar dulu mulai awal. Makanya itu orang dasar ada ilmunya, belajar tahapan demi tahapan jilah. Karena mau pang pian sekolah tuh langsung coba mulai kelas TK aja lah. Dulu kan mau pang langsung kuliah. Kada dapat pian. Nah, lain pahamannya lagi. Nah, kayak itulah. Nah, orang makom baqau billah tadi ini yang dilihatnya di sana. Nah, kenapa ya? Nah, makanya kita halagilah maamalkan kah kada. Torekot nih nah. Bayar aja torekot yang mana kapian. Tapi mun sepantasnya Pang mun kawa apalagi jelah kita ini kan pedatuan kita datu pelampaian bahasanya datu orang Banjar. Nah, sidin membawa akan nih torekot yang diambil sidin sekolah 30 tahun 35 tahun mengambil ke Madinah ulang tetamu Syekh Saman Al-Madani langsung jadi khalifah ulang. Untungnya datu kita inilah jadi khalifah mutlak yang kawa pulang jadi sidin nah maanwakan lawan murid-murid sidin pulang lawan jurid sidin ya lo. Untung bener pian datu pelampaian nomor 1 yang luar biasa makom sidin makom baqau billah. Yang sidin dibuat di kamar beratan hancur jadi sidin aja yang kekal bahasa kitanya yang utuh itu tuh. Saking kuat bahasa sidin nih bahasa kitanya pana baqau billah tadi. Nah hebat tuh sidin lo. Nah sayangnya lah kita nih lah mengkadam umpati, maka kita cinta lawan pedatuan umpati sidin jalan kita nih nah mengkawa kita nih kan mau umpati yang bujur aja lah. Wah hendak berulah-ulah serungan kada usah beto torikatan aja kan aja. Nah jadinya mengkawa kita turuti yang bujur, mengikuti yang bujur bahasa kitanya lah guru ke gurunya aja mah. Makanya kan orang yang mengamalkan torikot samani ini hebat ya. Itu Bang. Paling kada inya diberi Allah Ta'ala ma'rifah dalam hidupnya, mengkada juga inya hendak mati diberi Allah ma'rifah, paling kada husnul khotimah. Itu yang kita harapkan. Ya kalau itu yang kita harapkan nih. Sampai-sampai janji Syekh Saman Al-Madani ya apa aja sidin
Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bisidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u. Ana fid dunya ahmi muridi. Aku di dunia, maaf ya tak kisah kasih ini lo nah. Saya sama ya lo. Artinya hebat sini nah. Aku di sini nah. Ana fid dunya, aku di dunia ahmi muridi. Nih memelihara murid-muridku. Nah, ulun gue lain murid sesamannya. Najepian seandainya ada membahas kayak itu. Mohon maaf, bahasa kitanya lah. Coba contoh. Bahasanya, nah ulun lah. Seandainya ulun atau almarhum guru kasarnya. Nah, kan ulun ini kan, nah pian ini nah belajaran ulun, hakikatnya belajaran siapa? Lawan guru ulun, karena ulun memeliharakan guru ulun kada alim, hakikatnya kan berenteng nih. Wah kayaknya belajaran guru ini ada bilang gurunya, sampai seandainya sampai abah guru sekumpul sampai kepada contoh sampai langsung meluncat datu pelampaian, ya lah datu pelampaian guru sini dapat Syekh Saman, hakikatnya pian berarti belajar lawan Syekh Saman, apalagi orang tuh berisi torekat Samaniyah. Hakikatnya lah. Nah, makanya kan hakikat guru yang di muka kan hakikatnya Rasulullah. Nah, kayak kawan kita, hakikat guru di muka siapa gurunya? Bisanya memanakan kepada gurunya. Nah, hakikatnya kan belajar lawan guru-guru ini. Belajar sebuting guru hakikatnya, makanya ampun maaf lah waktu ulun mengaji itu nah. Disitulah bahasa kitanya lah kalau segin ulun waktu mengaji di anu kasar disambat biasanya mengaji nih jadinya ujar guru lah ulun dah ujar sidin mun kita tuh nah belajar lah di muka tuh guru amun kita sekadar memandang guru itu aja bisa kita kurang memuliakan guru, kurang mentaklimkan, sedangkan kita tadi apa yuk supaya ganal berkatnya sebagaimana kitanya sekadar kita memuliakan guru, sekadar kita membesarkan guru, sekadar kita mentaklimkan guru apa sebesar apa kita 100% tuh juga kita dapat berkat guru itu. Nah, mun kita memandang wah sidin tuh aja. Nah, saya itu pang dah. Nah, coba kita jangan pandang yang di muka nih, pandang yang di belakang sidin. Sidin ini dapat dari mana ilmu? Oh dari gurunya. Oh dari gurunya. Kita memandang aja contoh kita lah, ampun maaf nih kada usah ulun jangan ulun bahasa kitanya orang nih belajar di muka nih lah orang nih guru nih. Nah sidin belajaran abah guru Juhudi berarti kan hakikatnya kita memandang hakikatnya nih majahar guru Juhudi atau majahar abah guru Sekompol atau ke atas akan lagi datu pelampaian gonal berkatnya juga nih gonal berkatnya nih nambah datu pelampaian saya sama nama nih sampai Rasulullah ganal apalagi kita memandang hakikat di muka Rasulullah. Saat itu juga dapat kita. Terkadang kita memandang yang di muka nih Bang Jila. Kayak itu bahasa kitanya. Namun ulun kan mintaan makan lah artinya kadang nih supaya pian paham di mana aja pian guru hakikat guru itu Rasulullah. Nah, sama aja kan artinya murid. Berarti kita nih kan pernah belajar saya saman hakikatnya nih. Mau secara hakikat belajar saya saman walaupun dengan murid-muridnya ke bawah. Kayak itulah. Makanya kan semalam sudah al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduh bi sayyidil bashar. Ilmu yang kau diperpegangi, ilmu yang bersambung guru ke guru sampai kepada Rasul. Hakikatnya di situ juga lah. Coba contoh di PDAM. Lo nah banyak lo nah anunya yang kita membuka di rumah lo, hakikatnya banyak yang di rumah ini hakikatnya PDAM. Bujur lo. Nah yang di sana tuh yang iyanya. Ya lah, nah itu juga artinya tuh pokoknya asalnya nah sumbernya nah kayak itu ya lah nah mudahan paham lah nah jadinya artinya ujar sidin ana fid dunya ahmi aku jasidin memelihara nih artinya di dunia nih apa ahmi muridi yaitu murid-muridku apa tadi semuanya apa lagi ana fid dunya ahmi muridi Ida ata apabila inya datang. Ida ata bisedikin galang. Bisedikin dengan membenarkan kewalianku. Nah, syaratnya kita hendak dapat berkat tadi lawan seorang guru tadi membenarkan sidin bujur paling kada. Membenarkan Syekh Saman itu walinya Allah. Makanya izin berapa banyak orang Madinah yang mungkir mendustakan dengan kewalianku. Kenapa? Karena sangat johirnya aku di zaman itu. Karena yang menjadi orang mendustakan itu kenapa Naji? Karena memandang basyariah.
Orang-orang kafir tuh tahu ya Rasulullah tuh bujur, tapi nya memandang kada mungkinnya. Kenapa? Inya kayak kami juga, makan dia juga, makan kayak kita juga. Ya lah, maka miskin bilang ya ujar orang kafir nih. Ya kalau artinya begini banyak daripada seorang, artinya sama. Inya menyamakan non diri, padahal basyarun lakal basyar. Bujur manusia maulah nabi itu Tuhan lain loh. Malaikat lain namanya aja basyarun a'radul basyariyah, manusia bang tapi kada seperti manusia. Orang wali itu manusia juga, kalau beda wali itu sama ya kita kayak kita juga lah. Wali itu coba Ben, coba bahasa kitanya wali nah. Wali contoh abah guru sekompol kita yakin wali lah. Coba pian waktu bilang mungkin pian pernah bertamu lon sidin kayak itu juga lah, sama ya juga lah. Kada belain lah kayak kita nih. Makan juga awaknya sama aja kayak kita, kulitnya maksudnya kalau belain kada. Nah jadi orang mendustakannya, menyamakan non dirinya Bang. Nah jadinya syarat kita hendak dapat berkat wali tadi, jangan mendustakan dengan seorang wali itu, dengan kewalian seseorang tadi. Bisedikin wafil uqba aja sidin, artinya bukan di dunia aja aku tadi bahasa kitanya memelihara, wafil uqba di akhirat aku memelihara juga. Di mana ana lahu syafiqah, ana lahu syafiqah, lahu anu syafiqah. Nah pokoknya itu artinya kena inya mun orang yang membenarkan dengan kewalianku datangnya artinya nih dengan haulan aku tadi membenarkan dengan kewalianku, maka kena inya tadi aku kena beri syafaatnya. Nah mudahan kita kayak itu berkat kecintaan kita. Nah jadinya kita aja lagi mengamalkan dah. Nah, pagi sore amalkan, maka pian torikot sama nih dikit benar Pak Ulun artinya dah, tapi ini memang dibiasakan dulu. La ilaha illallah ini kita jelas 166 aja pian, tapi sambil dihadirkan hati ini kan ada di sini lah yang Habib Usman Batawi arti ketika kita berzikir tadi la ilaha illallah, artinya paling ada la maujuda illallah, kada ada kisah di alam semesta, kisah Allah dulu, kisah Allah kayak tadi tuh. Nah kayak itulah jadinya hu. Nah jadinya kayak itu nih jam berapa dah teman lagi lah Rasul. Yang artinya berhajat kita tadi lah di situ dulu lah. Nah jadinya kan artinya contoh kita tadi ujar sidin, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah. Artinya mun hendak apa-apa tuh lumun kawal hatinya hubungakan dengan Allah. Apalagi ada masalah lah. Contoh hendak kawin kah? Lawan Allah dulu. Ya kalau apa ya Allah bagus saja kah ulun kawin bahasa kitanya kada ada Allah hal mulah sabab ya. Contoh kita lah bahasa kitanya kada ada duit nih, karena Allah Ta'ala tuh ada gimana kan sebabnya meminta dulu lawan Allah. Seandainya mbah kawin kada ada bisa gawian ya Allah. Nah siapa nana begawi lapor dulu lawan Allah, jangan kena merasa ulun kolerna kawin guru ya mau kosi siapa. Nah ikam tuh siapa yang mau ngkos ikam jadi kamu makan? Nah, itu jelas. Jelas. Diri seorang nih aja diongkosi Allah. Berarti amun seandainya ikam mengaku kau mau ongkosi bini, yang kena diserahkan Allah ayo jadi kamu ongkosi kan. Seakan makanya ngalih karena kita tuh hidup tuh. Karena kita nih seakan-akan mengandalkan diri bang. Nah orang ingatakan mau ongkosi bini, mun seandainya kalau mau ongkosi bini seorang aja diongkosi Allah Ta'ala. Nah jadinya kita tuh mengkawa dulu lawan Allah. Nah ya Allah ulun nih bahasa kitanya ulun bahasanya beisi bini beisi anak, ulun ada kenyataan dulu hati kita nih berpandir lawan Allah. Itu pang pentingnya kita berpandir lawan Allah munajat di tengah malam. Ya Allah nah ulun nih ya Allah sifat ulun hamba, ulun nih kada kawa apa-apa, kada beisi apa-apa, ulun kada kawa mengongkosi anak bini ulun, kada kawa jadinya diri ulun aja lain ulun yang mengongkosi kawa makan, jadinya ulun serahkan mampian ya Allah. Nah kita penyerahan lawan Allah karena Allah mulakan sebab dia kan. Nah karena orang kan bawa begawi kan begawi. Nah ini hakikatnya orang membawa tadi hakikatnya Allah. Nah paham dah dulu ya. Artinya kan kita tuh berhajat lawan Allah. Kalau bukan kita berhajat lawan orang tuh, hakikatnya kita berhajat lawan orang tuh kan begawi lawan orang nih. Nah, boleh kita begawi lawan orang, tapi hakikatnya nih Allah. Kita nih berhajat dengan Allah. Ya menjadi sebab. Ya menjulan ampun maaf, soalnya pernah pengalaman diri ulun jay. Ulun lah kawin lah. Kawin kan namanya lulus pesantren jay. Kada yang bahasa kitanya begawi apa. Seorang sekolah kalau cakap lulusan kuliah lah jurusannya kawanya man diandalkan. Nah sebab tapalipit tuh kita lah bisi rasa
mun orang tuh na tagapit ada rasa lo jujur lah yang sudah kawin nah mun tagapit ada rasa mun kada tagapit ada rasa ya lo sidin na tahon mun tagapit ada rasa mun tagapit ya maka nyaman tuh ya lo Allahu lagi dah artinya nih kan zikir nih artinya ini pahamannya jangan dipaham yang seperti itu aja ada pahamannya ya kalau artinya nih ada makna yang dibalik situ yang tersiratnya nih nah artinya karena kita tapalipit lah macam-macam apa yang diandalkan yo ijazah kadada apa-apa kadada seorang babini bingung pian bingung bahasa kitanya ya sawat hana tenangis hati nih tenangis pian nanti mulai kisah lah asa anak tenangis bahasa kitanya bingung ulun ya Allah kiapa nah yang tepandir ya Allah pian ya Allah nanya kebiasaan mun orang sudah tapelipit Allah ya lagi ya Allah tar hanyar aja ikam nih ya bahasa kita hanyar aja dahulu pang nah seakan-akan kayak itu Allah Ta'ala ayo jakar bapak ujar aku senang aja orang tua bulikun aku kayak itu nah ya bingung lo ya Allah nah ulun pokoknya kayak aja sudah ulun ini ya ada dapat rasa pian berkat sakit ada dapat rasa ulun Allah berkat ada ilmu guru jualah nah jadinya apa nah ya Allah hebat sikit nyong kada kawa mongko bini diri ulun kada kawa juga bahasa kitanya lah ulun serahkan jalan pian sekalinya pian kada lawas ada sebab oh julun ini Allah Ta'ala teh karena seorang pandangan Allah kada pengulun manulah pandangan tuh Allah julun hebatnya Allah nih mulakan sebab tuh lah nah berkat kita menyerahkan naon Allah ada sebab kena oh ujar orang kemana kau nggak mengajar di sini jelas alhamdulillah tuh biasanya sampai ngajar ini pang kada berhenti pang ujian nih macam-macam lah masuk pulang di suatu pesantren nggak selalu menyambat pesantren behirian pulang orang lawan seorang sampai seorang tabrakan pulang pian namun apa aja tabrakan pulang hendak menukar duit bensin aja kada dana tulak ya Allah aja sampai mohon maaf ulun nah pas bini lu nih hamil lah bahasa kitanya bingung duit kada ada tabungan pian bujuran jay bingung ulun kan anak mah andalkan kuitan pang koler ulun bahasa kitanya belajar panglawan seorang sendiri nih maka di kampung orang pian beranak ke kampung bini pas sekalinya duit kada ada lah bahasa kitanya ampun maaf nih kisah lah ambil tibarnya aja artinya pas bahasa kitanya lah artinya ke rumah bidan bidan kada kau menangani nah bahasa kitanya bawa ke rumah sakit dirujuk kakaknya ke rumah sakit nih dirujuk kakaknya ke rumah sakit maka rumah sakit itu apa ya hati ini biar Allah aja tadi gini ya Allah bahasa ke rumah sakit duit kada ada kada ada juga anak mengandalkan mintuha ada anak ya ada jalan namanya kada ada kang bahasa kitanya ya ada namanya mengajar pesantren siapa biar gaji ya Allah nah ada bahasa kitanya ya Allah bahasa kitanya pas pulang kada kawa pulang ujar dokter ini bahasa kitanya pakai kada kawanan normal operasi BPJS ada seorang ada membayari bulanan kada bensinnya kawa bulanan BPJS kada kawa ya ada jurung dah ya jadi dulu karena dulu jinya ini kan orang hendak operasi kan persetujuan laki lah kayaknya elon setumat dulu kamu salah ulun lapor aja dulu Allah tawasuli wali-wali dah ulun pokoknya kada ada lagi yang ulun andalkan lagi Allah pian aja lagi nah itu pang dapat rasa pian aja lagi dah kada kawal lagi pian aja pang dah lagi dah ya dah datang ulun ke dokter tadi tanda tangannya dah nah isiin nah ini persetujuan operasi nih dah pas sudah operasi ini Allah ajar gini ngomong apa isanya nah bahatu sih dah alhamdulillah beranak mikirkan duit nih gimana kada ada operasi berapa viatnya lo mau rumah sakit mana ya sudah rumah sakit Kota Bangun doang lah Kota Bangun daerah kan Tenggarong lain ke Kota Bangun hendak bulik pas sudah menakuni ya bahasa kitanya nakuni pian nak kan aja jualan ini kan mau ulah kisah nih dasar nyata nih nah kon jadinya lo operasi maka pian kamarnya tadi kamar orang yang dia anak orang bahasa kitanya dua ini yang luas kayak ini nah luas benar lagi luas berdua aja makanannya nyaman pian nila makan orang bingung ulun ya pas anak bulik nah kuni ulun ke yang apa tuh yang admin kah anu berapa julun biayanya julun gratis pak bujuran kajul nih kada mungkin wah ini gratis zaman ulun kan
gratis banjar aja bayar. Kenapa Julon bahasa kitanya kan hendak kalau ulun salah dengar nih gratis Pak promo. Kenapa Julon Pak bahasa kami ini baru membangun rumah sakit. Masuk tunggu nol pian. Kami ini promo artinya promosi lawan yang artinya digratiskan orang yang beranak operasi. Ini kan artinya dokter itu didatangkan daripada Jawa kan artinya supaya nih tahu orang bagus layanannya. Ya mulai langsung sadar diri baikannya ya Allah pian Julon mah Allah teh mau ulah jalan artinya lo amun seandainya bisa dibawa orang ke Tenggarong bisa nih bayar bisa Tenggarong itu kan sudah lawas rumah sakitnya kok teu bangun bingung ulun pian mati akal mun ulun memikirkan ya berkat kita menyerahkan non Allah ada jalannya kan Allah taala kan mustahil lo artinya Allah mulakan sebab orang kesini nah bujuran kan udah jawab pian kalau ada surat miskin kan udah bujuran tak kalau biasa kitanya nih kan udah surat miskin kada lagi lo kita kan PPJS sudah kada ada juga 4 PPJS kan nah dah juron ya sadar nah ini juron rasa ini nah diulahkan Allah bahasa kitanya berkat kita rajin berdoa Allahumma nawwir qulubana binuri ma'rifatik sananya ya artinya nih hendak pang kita nih berkenalan Allah. Nah itu pang sebabnya artinya kan nih hikmah daripada ini bukan ulun bepada ma'rifah kada artinya begamatan pang ada benih ma'rifah tuh nah kita kajal di hati ini mun kawal lawan Allah. Hajat kita tuh apa aja kita hajat mun kawa Allah dulu hanya bepada halan makhluk. Kita hendak empat begawi lawan orang lah bisa duluan Allah. Ujar orang kada berarti lain di sini toh yang bagusnya kita di lain sekalinya orang berarti ini ihnya Allah kadanya Allah berarti kada bagus kita di situ belajar sangka baik jadi mun hendak apa-apa tuh Allah itu Bang Allah bahasa kitanya dan pahamlah artinya jangan merasa seorang yang mengongkosi anak bini nah jangan serahkan lawan Allah ulun mengamalkan sekalinya guru aja kada yang semestinya aja nah berarti kan ada toh hikmah Allah belajar memahami kalau dapat ulun rezeki yang kada tapi kita nih kawa memahami Allah mungkin kada bagus mungkin belajar wadununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhayyiban yang penting ujar Saman Al-Madani hendaklah ikam sangka baik lawan gawian Allah jadinya makanya mungkin bang nah nyaman pian tekapit nih nyaman tapi juga nulis ini ketawa benar tekapit nih nyaman pian ada rasa makanya tekapit terus ini kayak itulah pahamannya artinya nih hajat aja sih maka bahwasanya menyatakan hajatnya dan fakirnya kepada Allah artinya paham ya sudahlah hendak apa-apa tuh mengkawa Allah dulu artinya Allah hanyar kita lawan makhluk tadi kenyataan Allah bayanullah tajallinya Allah madhar Allah nah disitulah mohon maaf lah kalau ini mau kada paham tak pernah bahasa pulang artinya kan kayak itu tuh nah ya mulun bingung ya amjulun lo kawan ulun nah sebutin kisah nah jam berapa dah nah tempat 5 menit lagi kawan ulunnya bingung julun ulunnya rajin ketawa aja rajinnya melihati cerita Allah nih hebat julun jadi ya amjulun lo yang kawan ulun Ramli itu nya tuh kepian menggojek nah ulun sama aja orangnya lo menggojek menggojek mencarikan duit kada tahu pian kan dapat lo duit inya kan ulun bahasa kitanya berapa hari dan yang gojek pas ulun semalam tuh hendak keberapa bae hendak bertamu guru nih pada bae nah ulun boleh lah guru jam nyawa guru boleh lah nompat boleh aja lah aja lah ulun kada kata aja lah pas saya nah edan bahkan kan aja pas di kandangan yang bilang semalam teman pas di kandangan polisi nyuruh stop kan bundaran kandangan tuh lo orang jia tak usah nah majunya ya dah ulun kan bapak bang ulun selengkap dah si macam-macam inya yang kada dah nah ya polisi ke kantor polisi sekalinya ujung-ujungnya duit kada ujungnya hebatnya aturan Allah namanya catatan rezeki polisi walaupun duitnya mulai banjar mantarakan banjar Allah halo bujur ya mau ketawa aja pian ulun julun jangan disangkali lah julun ini pian mantarakan itu ikhlasakan aja dah berpahala ikam julun membari polisi
Ya lo dasar catatan ampun polisi kada kawa maantarakan pasti ya. Di luar penguli tong lah, di luar terjadi. Amun akal kita beta pikir ya kayak itu ya. Aturan Allah ini luar biasa. Catatannya ampun polisi, duitnya dibanjar diantarakan orang. Nangkap. Hebatnya teh. Ya menyeguru namanya rajaki walaupun seorang tuh naba warung guring namanya rajaki seorang dibangunakan orang. Iyalah hebat bener Allah Ta'ala nih Pian. Artinya berarti kan alam semestanya sudah diatur Allah. Urut banyak kamu jualan di sini loh. Masing-masing kena ada yang singgah di sini itu sudah aturan Allah. Rajakinya mengantarakan. Ya loh. Nah itu dengan sabab musabab tapi Allah peran luar biasa. Peran utama luar biasa Pian. Artinya perannya nih nah Allah Ta'ala nih. Makanya melihat makhluk nih lah. Kan sudah tahu kita kan makhluk ini kenyataan Allah. Jangan dipadahkan lah makhluk Allah. Sudah tahu lah. Nah kayak itu Pian aja rasa asik bahasa ulun dunia nih. Ya melihat julun ya makanya julun mangga kah. Nah Allah teh mengulahkan peran orang yang petani mangga. Kita makan seorang namanya rajaki seorang ya amlah nah sebuting pulang kisah kalau aja kelanduan lah sebuting lagi nah kan zaman mun kada salah Ibrahim bin Adham kah mun kada salah atau Malik bin Dinar nah mun kada salah Sidin tadi hendak menyatakan artinya wa kullu dabatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha kata. Nah, artinya tiap-tiap yang melata di permukaan bumi itu tuh Allah hanya benar rezekinya. Nah, ayo pangujir hendak artinya bukan kada yakin non ayat Allah, hendak lebih bertambah keyakinan non Allah nih. Ini ya Sidin tulak kemana? Ke hutan. Yang artinya tuh kadeda bahasa kitanya yang dilalui orang. Sidin mencari hutan yang kada dilalui orang. Dasar kayak itu dasar misi Sidin tuh supaya menyatakan apa Allah Ta'ala mengantarkan rezeki ini juga nih. Ya kalau pembuktian nih yang dasar kada dilalui orang nih. Lain gitu loh kayaknya yang dilalui orangnya ada orangnya lah. Kada dilalui orang. Masuk ke hutan Sidin. Pas ketika itu hujan. Benaong Sidin ada guha masuk Sidin. Masuk ke guha berabah Sidin. Sekalinya Pian ada orang berkuda rombongan yang kada bisa dimasuki orang dimasuki orangnya kehujanan juga lah. Masuk ke dalam guha. Oh Sidin ini tahu ada orang pura-pura air lagi Sidin ngomong. Jadinya ujar orang ada orang dia yang rombongan tadi ada orang loh. Nah kenapa berabah nih coba lihat tipang mati ke kadang dia orang dihinak aja nih. Kenapa ya jadinya siup yo? Gak bisa mungkinnya kada makan. No, langsung tak pikir di situ orang. Ini mungkin kada makan nih bisa jadi siup nih. Kan nah, siapa yang melakukan pikiran tuh ya? Orang nih bisa makanan yang seorang wali tadi itu kada bisa makanan hendak mencoba tadi Bang. Bertambah keyakinan ujar orang tadi busanya kada makan ayo Bang kita makanin aja. Oh hebatnya Allah Ta'ala. Hendak diberi makanin loh nah. Sekalinya Vino disuapi kada mau. Oh saking orang nih, jadinya biar orang nih kada mau supaya inya dibangun kawa. Paksa orang. Dipaksa teh Allah memaksa. Nama rezekinya Pian. Pas tengah tuh kemasukan. Sekalinya Sidin apa? Ketawa. Oh, orang gila kan nih. Ketawa kenapa jadi Pian ketawa? Kada ujar Sidin aku ketawa nih bukan apa-apa. Aku hebatnya Allah aja. Nah, itulah Sidin ini nama arifah lawan Allah. Hebatnya Allah maulah aturan kayak ini. Aku nih hendak meyakinkan rajaki ini artinya yang kada ada tamu lawan manusia nih bujur kada Allah Ta'ala nih. Allah melakukan sebab orang tadi. Oh itu aja Sidin tadi hebatnya Allah nih nanya aku ketawa tuh. Hebat pian Allah ketawa. Nah, ini orang makrifat tuh korihing pian. Melihat loh, ya kalau nah kayak itu nah bahasa kitanya kita rajin melihat alam semesta bingung ulun pian aja jay. Melihat itu ulun makanya ada sebabnya makanya kini aja ulun ketujuh makanya ketujuh berjalanan tarang memandang lawan orang tuh ada kena ketawa serunganan. Artinya melihat nih kehebatan Allah di nur Nabi Muhammad ini nah maksud ulun tuh. Nah kenapa ya kita jadi dapat rasa tuh ya sebab kita dinah mengenalkan hati lawan Allah makanya harus ada dihantam zikir sholawat itu Bang itu sebabnya kita kena diberi Allah benih maharifah itu yang kita hendaki hidup nih nah nyaman pian kenal lawan orang nyaman lo
Haratan orang berbuat baik nya kenal lawan Allah. Orang berbuat jahat mah kenal juga. Ini kita timbah sih memahami kada lawan Allah. Kayak itulah kita haratan dimusuhi orang kayak Rasul dimusuhi orang tapi sidin paham. Wali-wali dimusuhi paham sidin. Dipitnah orang paham sidin. Nah artinya mengerti, intinya amalan tapi ya memandang nikmat Allah. Yang keduanya artinya kan ada syukur, ada sabar. Arti sabarnya belajar memahami gawin Allah di makhluk. Nah kayak itu aja. Belajar hidup nih mengerti orang kayak itu aja. Nah jadi paham aja setelah akhirnya berhajat nih lawan Allah. Hendak apa-apa bukan rezeki aja nih lah. Hendak apa-apa aja mun kawa kayak itu. Nah kayak itu yang tadi sampai 40 bini kada hendak tuh jangan dipaksa dah ya dah. Ya kalau yang kawin hendak kawin nih ya kape mun bini haratan berarti ada tuh seorang kada tahu jadinya lapangan masih becek nah bisa juga alasannya tapi jangan ada apa dah ya kalau artinya ya kalau nah mudah-mudahan berkah aja ya lo amin. Nah jadinya situin dulu lah bahasa kitanya qiyamuhu ta'ala bin nafsi artinya kena sampainya wahdaniyat. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub wa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وصل أهلي وبلغ وتقبل ثمرنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة صدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند منزل عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين ولكل وصحاب القربة والتابعين والتابعين من الأولين والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح من شيوخنا ومعلمين ووالديهم وأمهاتهم وصالحين وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا خرج القبر وسيدنا عائشة الرضا وسيدنا الزهراء بنت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيدنا حسن وسيدنا حسن وذريتهم على يوم القيامة ثم إلى روح جدنا محمد رشيد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد رشيد بن عبد الله والشيخ محمد سلمان والشيخ محمد سلمان جري والشيخ محمد الزين بن عبد الله خصوصا نور ومربي روحنا الشيخ حاجي أحمد الزهدي نور بن حجي محمد وخصوصا نور دتو محمد أمين بن يعقوب وذريته ثم إلى أرواح ثم إلى رحمة النازئين وذاكرهم وأوصلهم من صوب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداءهم من النار وفكاكنهم من النار وعتقنهم من النار وسترنهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعف عنهم ومنزل الرحمة والغفران والشفاعة والنعمة وبركة عن القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل آخر كلامنا عند أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين
alamin. Ampun maafin minta Doa larat setengah piru doa larat gitu aja doa selamat. Ya selamat aja. Alhamdulillah. Ala kulli niyatin sallallahu ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim Bah larat anu kah? Kan? Selamat sama ya dah. Selamat jamai. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jism wa sa'atan fil rizq wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan 'adzaban nasiban wa jannah warzuqna an-nawr ila wajhika al karim wa rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.